Тасалӑхпа хӑтлӑхшӑн яваплисем. Шупашкарта чи лайӑх дворник йӑлана кӗнӗ конкурс пырать. Мускав районӗнче ҫак ята тивӗҫессишӗн ҫиччӗн тупӑшнӑ. Уйрӑмах тӑрӑшуллисем пирки Алиса Александрова. Вӗсен ӗҫӗ ирхи пиллӗкре пуҫланать, юр нумай ҫусан тата маларах. Ҫичӗ сехет тӗлне тротуарсемпе ҫулсене тасатса ҫитермелле. Наталья Егорова университет урамӗнче 28-мӗш ҫурт картишӗнчи тирпейлӗхшӗн яваплӑ. Ку ӗҫре вӑл 5 ҫул ытла. Маларах йывӑр пулнине калать, каярах хӑнӑхнӑ. Ир-ирех уҫӑ сывлӑшра шӑмшака хускатса сывлӑха ҫирӗплетнинчен ырри мӗн пултӑр тет вӑл. Ӑна тивӗҫлӗ канури амӑшӗ пулӑшса пырать, иккӗн иккӗнех. Ҫанталӑка пӗлеймӗн. Тепӗр чух канмалли кунра та, уявра та алла ӗҫ хатӗрӗ тытма тивет. Хӗллехи вӑхӑтра йывӑртарах, конечно, ӗҫлеме. Если, ну, питӗ вӑйлӑ ҫил-тӑман чухне йывӑр, а так кун пек лӑпкӑ юр ҫунӑ чухне ун пекех йывӑр мар. Ҫулла ҫӑмӑлланать, ҫулла ҫӑмӑл. Утӑ ҫулнӑ вӑхӑтра анчах пӑртак пӗрер эрне кӑшт йывӑртарах пулать. Ҫуртра пурӑнакансем те хӑйсен ӗҫне тӑрӑшса тӑвакансене хисеплеҫҫӗ. Вӗсене ватти те, вӗтти те сывлӑх сунмасӑр иртсе каймаҫҫӗ. Наталья конкурсра ҫӗнтернине пӗлсен ҫывӑх ҫыншӑн савӑннӑ пекех хӗпӗртерӗмӗр теҫҫӗ. Ҫурт тӗслӗхлисен хушшинче мала тухассишӗн ӑмӑртнине кура пушшех те. Кӑмӑллӑ. Вӗсем ирхине 5 сехетре тухса пуҫлаҫҫӗ ӗҫлеме. Ӗҫӗсене типтерлӗ тӑваҫҫӗ. Пӗр хурламасӑр каламалла, вӗсем тивӗҫлӗ ҫак премине илме. Малашне те ҫавӑн пек ӗҫлеччӗр. Ҫакӑн пек ҫынсем ӗҫлесессӗн кашни дом умӗнче типтерлӗ пулмалла, хитре пулмалла. «Наш дом» управляющи компанире подъездсемпе ҫурт таврашне тирпейлесе тӑракансен ӗҫне май пур таран ҫӑмӑллатма тӑрӑшаҫҫӗ. Питӗ вӑйлӑ юр ҫунӑ чухне пӗр тракторпа пушатпӑр вӗсене. Ирҫине трактор вызываттапӑр та территорине трактор тасатпӑр. Вӗсем тротуарсене алӑпа тасатаҫҫӗ, ҫул сийӗне тракторпа пушса тасататпӑр вӗсене. Кашни ир территорине ҫитсе кетре пуҫласа саккӑрччен таса территорине пӑхса тухап та кашни ир ҫинче саккӑр ҫурра вара пирӗн планерка пулать. Хӑйсен профессийӗнче чи хастаррисене конкурс комиссийӗ суйланӑ. Конкурс ҫулталӑкра 5 уйӑх хушши хӗллехи уйӑхсенче ертсе пырать. Конкурса хутшӑнакансем малтан уйӑх пуҫламӑшӗнче заявкӑсем параҫҫӗ. Уйӑх хушшинче эпир ҫак заявкӑсем тӑрӑх адрессене пӑхса нумай хутлӑ ҫуртсем картишсене тӗрӗслесе тӑратпӑр. Малти вырӑнсене тухнисене район администрацийӗнче чысларӗҫ. Тав хучӗсӗр пуҫне кашнине укҫан хавхалантарчӗҫ. Пӗрремӗш вырӑншӑн, сӑмахран, 15 пин тенкӗ. Конкурса Шупашкарта 2016 ҫултанпа ирттереҫҫӗ. Укҫа-тенке хула бюджетӗнчен уйӑраҫҫӗ. Чи лайӑх дворниксене ҫак кунсенче Калинин тата Ленин районӗсенче те палӑртрӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Лидия Галактионова, Владимир Синдеев.